Tezgahımız Ermaksan Power Event Pro CNC Upkant tezgahı. 4 eksenli bir tezgah. 135 ton kuvvet uygulamakta. 3 metre boyunda. 10 milime kadar malzeme işlenebiliyor. Delem ünite ER70 ünitesi, delem ünite. Kullanımı oldukça kolay bir ünite. Tezgahımız kapalı. Açım şekli şalterini açmak. Şalteri açtıktan sonra ekran gelecek. Ekran parametreleri geldikten sonra 2D yazan reset düğmesi hem ekranda hem de tezgahımızın arkasında bulunmaktadır. Bu butonla reseti tezgahın arkasından resetleyip sonra ana kumanda ekranından tekrar resetleyip Start butonuyla çalıştırıyoruz. Onun sonrasında tezgahımıza referans vereceğiz. Tezgahımıza referans vereceğiz. El kumandası, otomatik, hiç fark etmez. El kumandasında olacak. Startladığımız zaman tezgahımız referans alıyor şu an. Şu an tezgahımız kullanılmaya hazır. Parametreleri ve üniteleri daha sonra tekrar aktarımını sağlayacağız değerli arkadaşlar.